Курӑнманнине курма хӑнӑхтаракан проект Чӑваш Ене те ҫитрӗ. Православи пуҫарулӑхӗ ятлӑ фонд куҫ курманнисем валли кино, спектакль тимлемелли меслете ҫӗршывӗпех сарать. Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче тифло комментаторсен ӑмӑртӑвне те ҫак тӗлӗшпе ирттернӗ. Футбол вӑййине ӑнлантарса пынине курма, илтме эпир пурте хӑнӑхнӑ. Комментатор тупӑшӑва чӑмласа пыни пӗлмен япаласене чухласа илме, асӑрхаман самантсене курма вӗрентет. Ҫак ӑслайпа чикӗ леш енчи театрсемпе куравсенче паян анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Куҫ курман ҫынсене сцена ҫинче мӗн пулса иртнине ӑнкарса илме вара тифлокомментатор пулӑшать. Ун тӗллевӗ – кинори те кӗске тӑхтав саманчӗсене витӗмлӗн уҫса парасси. Каччӑ хут купинчен чакаланса тухать, хура куҫлӑхне хуллен хывать те тӗлӗнсе пӑхать. Ого! Ҫак чӗлхе вӑрттӑнлӑхӗсене алла илнӗ ҫынсем Раҫҫейӗпе те 20 ытла ҫын. Вӗсен шутне ӳстерес тата суккӑрсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе ирттернӗ ӑмӑрту ҫавна курах кӑсӑклӑ та ҫивӗч пулчӗ. Тупӑшакансен ҫӗрме пуянран Афон тӑвӗнче пурӑнма тытӑннӑ Иннокентий Сибиряков манах кун-ҫулне ҫутатса паракан фильма ӑнлантарса пама тӳр килчӗ. Курӑнманнине курма пулӑшасси ҫӑмӑл ӗҫ мар иккен. Ку мероприяти маншӑн пӗрремӗш опыт. Унта эпир фильм комментировать турӑмӑр. Эпӗ питӗ хумханатӑмччӗ, анчах ку опыт мана питӗ кӑмӑла кайрӗ, ҫӗнӗ алӑксем уҫрӗ. Дальше вот эти все живописные. Пукане, автан, ача-пӑча пек. Ҫав тери илӗртӳллӗ самантсене асӑрхамасӑр ниепле те хӑварма юрамасть. Сӑнарлӑн, вак-тӗвеке уҫӑмлӑн, илтӗнмелле хыттӑн ӑнлантарса памалла сирӗн. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, чиркӳ ҫыннисемпе халӑх пӗрлешӗвӗсен пайташӗсем пӗр тӗллевпе ӗҫлесен пархатар пулатех теҫҫӗ. Кам пӗлет, тен ҫак ӑмӑртура ҫӗнтернисем черетлӗ пултарулӑх алли витӗр тухсан Раҫҫейпе кӑтартмалли фильмсене куҫ курманнисем валли ӑнлантаракансен йышне кӗрейӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Корсаков.